o Eliesa Delatiri, na gone ni Naisausau, na Mara Tailevu. Na noqu tutu ga o Vanua na Matanivaka. Na itovo ga. Okei, vaka me biu tu ga vei kemuni kece na itovo. Na nomu tutu vakavanua na itavi mo vakaitikotiko kina. Na lako, so dua lako yani, lesu mai sa vaka yani na nona, na ka me na bau dua sara tiko ga na nomu itovo. Baleta kei na, baleta na nona lako vakavuku tu vei vanua. Na duidui tiko na, na kilai tiko na nomu itovo, na nomu ivakarau. Na tiko na, na vakatautaki sara tu ga i vale. Na bibitaki tu ga i vale, na kena vakatavulici tiko ga mai vale. Na lako mai, totoka vinaka sara tu ga na nodra itovo na lagona kei na veika eso vaqo e, na tekivu ga mai vale. Na vakaukauwataki tiko mai vale mo na vulica tiko na itovo ya, na nomu lako tu se nomu lako tale veiyasai Viti, veiyasai vuravura qo, ena sega ni takali rawa vei iko. Mo lotu ga vakaukaua, vakarorogo vei rau na nomu itubutubu. Mo muria vinaka na lewa ni vanua se dau tau. Ena, e tu na itovo kei na vakarau ni noda vanua mo vakasulutaki iko kina. Iko na kilai tu ni ko lako mai dua na vanua me vakasulutaki iko na itovo kei na